صباح الخير يا دكاترة. يا رب تكونوا متابعين معانا أول بأول المحاضرات بتاعة الفارما اللي بتنزل عشان مفيش حاجة تتراكم عليكم. النهاردة محاضرة خفيفة هندسكاس مع بعض أنواع الأنيميا والتريتمنت بتاعة كل نوع. الأول نقول يعني إيه كلمة هيماتوبويسز. الهيماتوبويسز اللي هي البروسيس of synthesis of blood cells كلها عامة اللي بتoccur mainly في البون مارو in adults. تمام، سواء white blood cells أو red blood cells أو البليتلتس البلاد cells عموما كلها. And this occurs mainly in the bone marrow in adults. The synthesis of all blood cells, the process of hematopoiesis, requires a constant supply of 3 essential nutrients. لازم يبقى فيه 3 essential nutrients موجودين عندي في جسمي علشان البروسيس تبقى تاخد pathway النورمال بتاعها, the normal pathway. We need iron, vitamin B12, folic acid, plus the hematopoietic growth factor. Okay, we will discuss each in details. يبقى بنقول إن process of hematopoiesis needs the presence of 3 essential nutrients, the iron. والdeficiency of iron هنا هيعمل لنا نوع من الأنيميا اسمه iron deficiency anemia. We need vitamin B12, and the deficiency of vitamin B12 هيعمل لنا حاجة اسمها megaloblastic anemia أو Pernicious anemia. والfolic acid deficiency هيعمل لنا megaloblastic anemia برضو. والhematopoietic growth factor دي احنا بنحتاجها علشان to induce الهيماتوبويسز. تمام؟ أنواع الأنيميا زي ما قلت في الأول deficiency anemia. الdeficiency anemia نتيجة deficiency of one of the essential nutrients needed for الهيماتوبويسز. زي deficiency of iron will result in iron deficiency anemia. Deficiency of vitamin B12 تمام هيعمل لي الميجالوبلاستيك انيميا. والفوليك اسيد ديفيشنسي برضه هيعمل لي ميجالوبلاستيك انيميا. وفي نوع من الانيميا اسمه Pernicious anemia ده بيبقى نتيجة ديفيشنسي لفاكتور مهم للابزوربشن بتاع الفيتامين B12. فهو eventually هيؤدي الى الديفيشنسي بتاع فيتامين B12. بس هو ما بيبقاش deficiency في الفيتامين B12 نفسه, هو بيبقى deficiency في حاجة اسمها intrinsic factor هي اللي هو needed للabsorption of vitamin B12. هنتكلم عليها البرنيشس انيميا بالتفصيل. وفي عندنا الهيموليتيك انيميا. الهيموليتيك انيميا دي نتيجة هيموليسيس للريد بلاد سيلز. في بعض الديزيزز بتصيب الار بي سيز زي مثلا ديزيز اسمه سيكل سيل انيميا, ديزيز اسمه بيتا ثلاسيميا, انيميا البحر المتوسط. دي كلها ديزيزز بتؤدي لتكسير البلاد الريد بلاد سيلز, سرعه تكسير الريد بلاد سيلز. فهنا بينتج عنها الهيموليتيك انيميا. هيموليسيس يعني بريك داون اوف ار بي سيز. وفي عندنا كمان الابلاستيك انيميا. The aplastic anemia دي نتيجة الفيلير of the bone marrow to synthesize blood cells كلها عموما. يعني البون مارو مش قادر يؤدي وظيفته اللي هي الهيماتوبويسز. وهنا الابلاستيك انيميا مش بيبقى بس deficiency in the RBCs but also the white blood cells and the platelets. هنا كل خط الانتاج بتاع البون مارو بيبقى مضروب. The bone marrow fails to synthesize RBCs, white blood cells, and platelets. So we have the deficiency anemia, the hemolytic anemia, and the aplastic anemia. First, the deficiency anemia, and the first kind هو iron deficiency anemia due to the deficiency of iron. طيب, iron deficiency anemia ده بيبقى manifested as a patient suffering من ايه؟ بيبقى suffering من easy fatigue, malaise, pallor دايما بيبقى تلاقي الميوكس ممبرينز كده لو قلبت شفايفه هتلاقيها بيضة. ايديه ممكن تلاقيها بيضة ما فيهاش زي ما بيقولوا كده فيهاش دموية. وشه مبيض شوية. يبقى بيجي بإيزي فاتيجابيلتي وبالور وتلاقيه ممكن ينهج. اوكي, ديزنيا, exertional ديزنيا with effort. اول ما يبدا يتحرك يبقى عنده ديزنيا, مش قادر ياخد نفسه. اوكي, دي بتعمل شكل اكيد اخدتوه somewhere في الهيستولوجي او حاجه اللي هي المايكروسيتيك هايبوكروميك انيميا. بتبقى الريد بلاد سيل صغيره والكونتنت اوف هيموجلوبين از سمول. اوكي, طيب
الايرون ديفيشنسي انيميا قبل ما نبدا نقول بيجي منين لازم نشوف شويه فيسيولوجي عن الايرون. تمام. الايرون absorption occurs in the upper part of the small intestine. يعني الايرون absorption takes part mainly in the duodenum and in the proximal jejunum أو the upper part of the jejunum. The acid medium في الستومك بيconvert الفيريك iron اللي احنا بناكله ده بيبقى غالبا ferric iron, okay, in the form of ferric iron. Iron in food is usually in the form of ferric iron, but the iron that is absorbed has to be in the ferrous. لازم يبقى in the ferrous form. فالacid medium in the GIT converts بيحول الفيريك iron into ferrous iron which is more readily absorbed. طيب most common cause للiron deficiency anemia في الادults usually is blood loss. احنا هندسكاس ال causes of iron deficiency anemia هنقولها سريعا، لكن the most common cause is blood loss. What are the factors that enhance, the factors that increase the iron absorption? Iron absorption is increased by increase the demand. كل ما احتياجي للايرون يبقى ازيد كل ما هتلاقي الابزوربشن بتاعه اكتر من الستومك او من الجي اي تي يعني. تمام. طب وانا احتياجي بيبقى زياده امتى؟ في حالات الانفانسي، الاطفال الصغيرين، adolescents المراهقين، لان هنا الجسم لسه بيكبر وبينمو فبالتالي بيبقى محتاج الايرون لود اكتر فبيحصل ابزوربشن اكتر. وطبعا في حالات الايرون ديفيشنسي انيميا بنلاقي ان الابزوربشن زاد. These are the increased demand. وممكن نزود معاهم كمان البريجنسي واللاكتيتنج وومن. وال HCl والاسكوربيك acid قلنا لأن الاسيديتي بتشينج الفيريك iron into ferrous iron which is more readily absorbed. The acidity changes the ferric into ferrous which is more readily absorbed. These are the factors enhancing that increase iron absorption. طب ايه بقى العكس الفاكتورز اللي بتقلل لي الايرون absorption? What are the factors that reduce or decrease the iron absorption? First of all, the gastric resection or malabsorption syndrome. gastric resection زي كده هنا الناس اللي بتروح تعمل الابدومينال سليف وبتعمل حالات تشيل جزء من المعدة عشان تخس. Okay, so gastric resection or malabsorption syndrome affects the iron absorption. مع ان iron absorption occurs in the first part of the duodenum ملوش علاقة بالستومك، بس احنا قلنا ان الاسيديتي والكونتنت ده بيحول لي الفرق into ferrous وده اللي بيساعد على الابزوربشن. غير كمان ان في حالات الجاستريك ريسكشن كل ما حجم الستومك هيقل كل ما كمان الاكل اللي بياخدوه بيقل وبالتالي فرصة ان هو يبقى فيه ايرون بتقل. الانتاسيدز as we agreed in الأسيد أو الأسيديتي وال HCl converts the ferric iron into ferrous and the ferrous iron هو اللي بيحصل له absorption. خلاص. فبالتالي لو أنا مدية أنتاسيد همنع الأسيديتي فبالتالي الفرق مش هيتحول لفرس ومش هيحصل له absorption. Okay, this will reduce the absorption of iron. Tannic acid. The tannic acid اللي هو موجود in tea في الشاي. تمام. التانيك acid forms a complex with iron and prevent its absorption. تمام. حتى في مقوله شهيره يقول لك ما تشربش شاي على طول بعد الاكل عشان بيقلل الابزوربشن اوف ايرون. هي في فعلا جزء منها صحيح لان التانيك اسيد، بس طبعا احنا بنتكلم على شاي تقيل قوي يعني. اوكي. التانيك اسيد فعلا بيقلل الابزوربشن اوف ايرون. نفس الكلام الديري برودكتس اللبن والجبنه والبيض الاج والتشيز والميلك كل الكلام ده forms complexes مع الايرون and reduce the absorption of iron. بيقللوا الابزوربشن اوف ايرون، يمسكوا في الايرون ويقللوا الابزوربشن بتاعه. بعض الادويه زي التتراسايكلين بيمسك برضو في الايرون ويقلل الابزوربشن بتاعه وفايس فيرسا، يعني برضو الايرون بيقلل لي الابزوربشن بتاع التتراسايكلين اللي هو انتي بايوتيك. برضو فوسفيتس واوكزاليتس اللي بيبقوا موجودين في الاكل او في بعض الفيتامينز، اوكزاليتس مثلا موجوده في الطماطم in tomatoes، برضو they form complexes with the iron and decrease its absorption. Iron deficiency anemia is due to what? We said a part of it, the most common is blood loss and the increased demand. يبقى iron deficiency anemia is due to either there's increased demand to iron، في أنا محتاجة الطلب كتير على الايرون. تمام. محتاجة iron ليه أو محتاجين iron ليه؟ للpremature infant أو children during rapid growth والpregnant والlactating woman. تمام. يا إما أنا الطلب مش كتير ولا حاجة بس أنا باخد iron لكن ما بيحصلش منه absorption, decrease absorption after as we said gastrectomy
which is removal of the part of the stomach, or malabsorption syndrome. يا إما الديماند تمام وأنا باخد iron وبيحصل له absorption but there is chronic blood loss. Chronic blood loss is due to occult GIT bleeding. This is usually due to tumors. غالبا الناس اللي عندها كانسر في ال GIT أو في الكولون بيحصل لها حاجة اسمها occult GIT bleeding. ال GIT عمالة تنزل كده في blood. أو heavy menstrual bleeding, okay, that occurs in some females. أو during hemodialysis. Hemodialysis is the treatment of chronic renal failure. Patients with chronic renal failure, الناس اللي عندها فشل كلوي، اوكي، ده علاجها بيبقى ان هي بتغسل دايما، فبتعمل hemodialysis up to 3 times per week. For example, patients with chronic renal failure, they have to undergo hemodialysis up to 3 or 4 times per week, okay? And during the hemodialysis, RBCs are lost. هنا بيفقد ال RBCs during الهيمودياليسيس، وبالتالي بيحصل هنا iron deficiency anemia. And iron deficiency anemia may be due to increased blood formation. Patients again with chronic renal failure اللي هم بيعملوا غسيل 3-4 مرات في الأسبوع وبيحصل loss لل RBCs, usually these patients are treated with a hematopoietic growth factor اللي هو الإريثروبويتين. تمام، الإريثروبويتين بيستيميوليت الفورميشن of RBCs in higher rate من البون مارو، يروح للبون مارو and it stimulates the formation of RBCs quickly, rapidly from the bone marrow at a high rate. And of course the synthesis of RBCs بيبقى محتاج iron. تصنيع ال RBCs من البون مارو محتاج ايرون، فبالتالي هنا المصنع شغال شغال شغال، فالاحتياج للايرون بيبقى عالي، فممكن جدا يحصل دروب في الستورز ويحصل هنا iron deficiency anemia. يبقى الايرون deficiency anemia يا اما زياده في الديماند انا محتاج لان ده premature infant او children during rapid growth او pregnant and lactating women، او نتيجه decrease في الابزوربشن after gastrectomy او malabsorption syndrome، او chronic blood loss او increased blood formation. So, what's the treatment of iron deficiency anemia? Iron therapy إما oral أو parenteral. Iron therapy is usually oral or parenteral. Oral therapy هو more conventional. It's the normal therapy. It's the cheap and most effective. Okay? هتلاقي ناس كتير مننا many of us already took oral iron therapy in a part of his life, okay, for treatment of iron deficiency anemia. It's the conventional route, effective and cheap route. As I said, the ferrous iron is the readily absorbed, so oral iron usually in the ferrous form. It's either ferrous sulfate, the formulations ferrous sulfate, or ferrous gluconate, or ferrous fumarate, okay? However, oral iron therapy الاورال ايرون ثيرابي ليه مشاكل مشهوره قوي اللي هي GIT disturbance. بيعمل شويه GIT irritation و disturbance و constipation، وفي ناس كتير ما بتقدرش تتعامل مع المشاكل دي، اوكي؟ غير ان هو بيعمل black stool, it causes black stool, okay, and black staining of teeth. فهنا البريكوشن عشان ما نتعبش من oral iron therapy so as not to suffer from the GIT disturbance and the constipation that occur with the oral iron therapy, we have to give the iron after meals or with meals to decrease the gastric irritation. Okay, so give the iron with meals to decrease the gastric irritation, away from antacids. If this patient is on antacid, يبقى away from the antacid or dairy product, because we said the antacid and dairy product will decrease the iron absorption. So here احنا يستحسن اقول للعيان خده مع الاكل او بعد الاكل على طول عشان ما يعملش gastric irritation، ويستحسن لو هتاخد حاجه مضادات حموضه، الانتاسيدز دي اللي هي مضادات الحموضه، تمام، يبقى خدهم بعيد عن بعض، يعني افصل بينهم بوقت كافي، اوكي؟ وبرده بعيده عن اللبن والزبادي والجبنه والكلام ده علشان دول بيقللوا الابزوربشن اوف ايرون. طيب البيشنت بيفضل ماشي على التريتمنت ده قد ايه؟ التريتمنت هنا is continued till hemoglobin level is normal. هيفضل بياخد الاورال ايرون ثيرابي لحد ما الهيموجلوبين ليفل بتاعه يبقى نورمال.
اوكي، حسب كان مثلا 6 يبقى يعلى لحد 12 اللي هو النورمال هيموجلوبين، وبعدين كمان for an extra 3 to 6 months. ليه؟ to replenish the stores، علشان املى المخازن بتاعه الجسم بالايرون، املى الستورز to fill up the stores inside our body. يبقى the iron therapy treatment is continued till hemoglobin level is normal and then for an extra 3 to 6 months، 3 ل 6 شهور كمان. ليه؟ عشان املى المخازن اللي في جسمي. اوكي؟ طيب البارنترال ايرون ثيرابي اللي هو either intramuscular او intravenous. مين الناس اللي indicated ليهم البارنترال؟ usually الاورال ايرون هو الايه؟ هو الموست كومن زي ما اتفقنا، والشيب والافكتيف. بس في عيانين ما بيقدروش يستحملوا الجي اي تي ديستربنس والكونستيبيشن اللي بيعملها الاورال ايرون. تمام، فبنسميه non-compliance to oral iron. Non-compliance means that the patient cannot tolerate the oral iron, so he stopped the therapy. تمام، فالعيانين دول اللي مش قادرين يستحملوا الاورال ايرون هديهم parenteral. كمان لو العيان اساسا سبب الديفيشنسي if the cause of iron deficiency is due to malabsorption syndrome اللي هو failure of absorption، يبقى اكيد لوجيك كده مش هينفع ان انا اديله اورال ايرون. يبقى لو السبب اساسا ان هو عنده malabsorption فبالتالي ما بيعملش absorption للايرون، يبقى اكيد ما ينفعش اديله اورال. تمام، وفي حالات السيفير كرونيك انيميا زي في حالات الكانسرز المالجنسي ببدا برضو العلاج ببارنترال ايرون. اوكي، طيب الفورميوليشنز بتاعت البارنترال ايرون في فورم بيتاخد intramuscular and intravenous اللي هو الايرون ديكستران. الايرون ديكستران ده ممكن يتاخد intramuscular او intravenous. وعندي فورمز بتتاخد بس intravenous اللي هو الايرون سكروز كومبلكس والايرون صوديوم جلوكونات كومبلكس. وفي نيو بريباريشنز حاجه اسمها فيريك كاربوكسي مالتوز والفيرو موكسيتول. اوكي، ايه السايد افكتس؟ احنا قلنا السايد افكتس بتاعت الاورال ايرون انها بتعمل جي اي تي ديستربنس وبتعمل كونستيبيشن وبتعمل كالوريشن للتيث وبتعمل كالوريشن للتيث وبتعمل ستينينج كمان او كالوريشن بتعمل للستول. تمام، بتعمل كالوريشن بلاك كالوريشن للستول. طب بالنسبه للبارنترال ايرون، البارنترال ايرون لوكالي مكان الانجكشن هيعمل pain at the site of injection و discoloration. طب سيستميك ممكن يعمل شويه هادك شويه ماليز up to ان هو ممكن يعمل ماسل وجوين بين وفينتنج، يعمل برونكوسباز. الكلام ده بيبقى غالبا نتيجه هايبر سنسيتيفيتي من البارنترال ايرون، وهنا ده بيبقى تريتد بحاجه اسمها بنسميها ايرون كيليتنج ايجنت. Iron chelating agent is a substance that holds or chelates the iron and prevent and facilitate its excretion. اوكي، ده اسمه ديفيروكسامين. ديفيروكسامين. اوكي، يبقى لما بيحصل systemic reaction من البارنترال ايرون بدي iron chelating agent اسمه ديفيروكسامين. اوكي، ده iron chelating agent بيمسك it holds or binds the iron and facilitate its excretion. When does iron toxicity occur? If it's acute toxicity يبقى غالبا this is in children. It occurs more in children. Okay, and the children ingest or take the iron tablets of the mother, for example. Okay, they take up to for example 8 to 10 tablets may cause acute toxicity. تلاقيه بيبلبع كده شريط iron tablets من بتوع مامته، فبالتالي هيبدأ يجيله toxicity in the form of pain, vomiting و bloody diarrhea up to ان هو ممكن يدخل في كوما. طب ده حله ايه؟ حله على طول ان يتعمل له، بيروح زي مركز السموم او بيروح المستشفى يتعمل له غسيل معده. اوكي، وياخد حاجه اسمها ديفيروكسامين اتفقنا اللي هو الايرون كيليتنج ايجنت. اوكي، يبقى بيتعمل له حاجه اسمها gastric lavage. اوكي، to get rid to wash the stomach and get rid of any remaining iron in the stomach and given deferoxamine, okay, that chelates the iron and binds the iron and facilitate its excretion. طب هل ممكن يحصل chronic iron toxicity? Yes. لو patients receiving many red blood cell transfusion أو many blood transfusion، الناس اللي عندها ممكن chronic anemia بالذات الهيموليتيك أنيميا وعايشة على البلاد transfusion، أو عيانين عندهم حاجة اسمها هيموكروماتوزز. العيانين دول بيترسب عندهم الايرون في جسمهم
في الليفر وفي السبلين وفي اماكن كتير، up to كمان ان هو ممكن يترسب في الهارت وفي البرين. تلاقي الايرون عندهم بيترسب في حاجات في مناطق كده في الجسم. دول عيانين اسمهم عندهم هيموكروماتوزس، دول بيبقى علاجهم اورال، نوع من الديفيروكسامين بس اورال، اسمه ديفيرازيروكس اللي هو الاورال ايرون كيليتر approved for treatment of the iron overload. الحقيقه ان العيانين دول اللي عندهم هيموكروماتوزس او عندهم ايرون لود عالي، غالبا لو هم ما عندهمش انيميا، يعني بيشتكوا بس من الهيموكروماتوزس ما عندهمش انيميا، ده ممكن جدا يعملوا لهم حاجه اسمها فليبوتومي او فينو سكشن، يعني بيسحبوا منهم مثلا مره في الاسبوع او مره في الشهر بلود، بحيث ان يقللوا الايرون لود شويه في جسمهم، مع الدي فيرازيروكس ده اللي هو الاورال ايرون كيليتر اللي approved for treatment of iron overload. يبقى دي كده الاكيوت والكرونيك توكسيسيتي من الايرون ثيرابي. يبقى احنا كده خلصنا الايرون ديفيشنسي انيميا. ندخل بقى على الميجالوبلاستيك انيميا اللي هي بيبقى فيها الريد بلاد سيلز كبيره كده وحلوه. تمام. الميجالوبلاستيك انيميا هنا بتبقى نتيجه either deficiency in vitamin B12 or folic acid. نشوف الاول الفوليك acid deficiency. الفوليك acid ده a very essential nutrient in our body. ده اللي بيخش في تصنيع synthesis DNA والبروتينز والانزيمز وكل الكلام ده. فالفوليك acid is very important. بنلاقيه موجود في الليفر، في الكبده، في اليست، في الجرين فيجيتابلز. الديلي ريكويرمنتس منه بتبقى هاي قوي، بنبقى احنا محتاجين يوميا فوليك acid كتير، والستورز بتاعته في جسمنا is low. The stores in our body is very low. So iron deficiency, folic acid deficiency occurs rapidly. فزي ما بقول الديلي requirements من الفوليك acid بتبقى عالية جدا. البادي stores is low, so folate deficiency occurs very rapidly. الحقيقة ان الفيتامين B12 والفوليك acid عاملين زي الاخوات. They are like brothers, okay? Vitamin B12 is essential for the activation of folic acid. So actually vitamin B12 deficiency is often associated with folic acid deficiency. عشان كده هما الاثنين بيعملوا نفس التايب اوف انيميا اللي هي الميجالوبلاستيك. Vitamin B12 deficiency usually بيبقى associated بشوية neurological abnormalities، لكن الحقيقة الفوليك acid deficiency is not. الفوليك acid is converted in our bodies لحاجة اسمها the active form tetrahydrofolic acid, which is essential for the erythropoiesis, essential for the red blood cell formation, the synthesis بتاع red blood cell. طيب استخدامات الفوليك acid في ايه؟ الفوليك acid ده بيتاخد oral، تمام. بتلاقي كتير قوي بالذات الستات الحوامل pregnant ladies take folic acid because folic acid deficiency may cause genetic defects in the fetus. ممكن يعمل حاجة اسمها neural tube defect في البيبي، تمام. فعشان كده من أول ما بتعرف إنها حامل تلاقي الدكتور بيكتب لها على folic acid daily. So folic acid is essential in pregnant ladies to prevent the genetic defect or the neural tube defect in the baby or the fetus, okay? Folic acid supplementation is used to prevent the folic acid deficiency. Number 1 in pregnant women as I said. Number 2 in patients with alcohol dependence. الناس اللي بتشرب دايما alcohol كتير، ده بيأثر على الليفر بتاعهم وبالتالي بيأثر على الفوليك acid stores بتاعتهم. الناس اللي عندهم هيموليتيك انيميا، اوكي، اللي دايما بيكسروا الار بي سيز، اكيد هيبقوا محتاجين فوليك acid عشان يصنعوا ار بي سيز جديده to synthesize with the increased destruction of RBCs in hemolytic anemia. They will need folic acid and of course other nutrients like the vitamin B12 and iron to synthesize new RBCs. Liver disease and patients on renal dialysis, as we said, that patients with chronic renal disease that undergo hemodialysis أكتر من مرة في الأسبوع بيبقوا محتاجين يصنعوا RBCs بhigher rate، فبيحتاجوا النيوترينز زي الفوليك acid. طيب فيتامين B12 deficiency برضو بيعمل ميجالوبلاستيك انيميا. طيب فيتامين B12 الحقيقة ان ال requirements for vitamin عكس الفوليك acid. Okay, in the contrary to folic acid, vitamin B12 requirements are very low. احنا محتاجين كمية قليلة جدا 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 من vitamin B12 per day. And the stores are high. تمام؟ المخازن في جسمنا مليانة فيتامين B12. And so vitamin B12 deficiency doesn't occur commonly. Okay?
vitamin B12 deficiency doesn't occur commonly. However, the most common cause ايه اللي بيخلي يحصل vitamin B12 deficiency؟ ايه ال most common cause؟ حاجة اسمها pernicious anemia. The most common cause for vitamin B12 deficiency is called pernicious anemia. ايه ال pernicious anemia دي؟ ال pernicious anemia دي الفيتامين B12 عشان يحصل له absorption from the intestine. For vitamin B12 to be absorbed from the intestine, it needs something called intrinsic factor that is secreted by the intestine. In cases of pernicious anemia, there is no intrinsic factor. There is a deficiency in the intrinsic factor. And so vitamin B12 is not absorbed from the intestine. So it causes a vitamin B12 deficiency. So here, pernicious anemia is a common but severe form of megaloblastic anemia. It's due to deficiency of the intrinsic factor, either congenital or due to autoimmune disease with antibodies attacking the intrinsic factor. Okay, the intrinsic factor, as I said, ده factor لازم يبقى موجود عشان يحصل absorption لفيتامين B12. فإذا كان مش موجود with the deficiency of intrinsic factor, vitamin B12 is not absorbed and megaloblastic anemia occurs. But pernicious anemia is not only megaloblastic anemia, it's megaloblastic anemia plus neurological symptoms and inflammation in the GIT called atrophic gastritis. Atrophic gastritis. So it's characterized by megaloblastic anemia, neurological symptoms and atrophic gastritis. And the treatment هنا إن إحنا بندي vitamin B12. Vitamin B12 injections. Okay. ولأن most common cause للvitamin B12 deficiency هو deficiency in absorption. Okay. So vitamin B12 هنا is not taken orally, unlike the folic acid and unlike the iron. مش زي الفوليك acid والايرون ممكن اديهم اورال، لا هنا فيتامين B12 يفضل ان هو بيتاخد parenteral، بيتاخد intramuscular. ليه؟ لان اساسا السبب الاساسي للديفيشنسي ان ما بيحصلش absorption، فطب انا هديه زي اورال. يعني as the pernicious anemia is the most common cause of vitamin B12 deficiency due to lack of absorption of vitamin B12 and deficiency of intrinsic factor, so here the vitamin B12 is given intramuscular. And because the pernicious anemia is usually or likely a lifelong condition, the deficiency of intrinsic factor is probably a lifelong condition, so the vitamin B12 here is taken for lifelong. 1 milligram once a month for life. It is found in two preparations, the cyanocobalamin, okay, and hydroxycobalamin. The cyanocobalamin and hydroxycobalamin, الهيدروكسي هو اللي of choice لأنه ليه prolonged duration of action فبيقعد أكتر في circulation. Okay, يبقى احنا كده we discussed the iron deficiency anemia, the megaloblastic anemia due to folic acid deficiency, and the pernicious anemia due to vitamin B12 deficiency, that causes vitamin B12 deficiency and is characterized by megaloblastic anemia and neurological symptoms and atrophic gastritis. So what about the aplastic anemia؟ يعني ايه كلمة aplastic anemia؟ قلنا يعني المصنع اتضرب. It is the failure of the bone marrow to synthesize all the blood elements, the platelets, the white blood cells and the red blood cells. Okay, the aplastic anemia is usually due to what? It's either due to a drug that attacks the bone marrow زي في حالات الكيموثيرابي. تمام، الكيموثيرابي العيانين اللي بيتعالجوا من كانسر وبياخدوا كيموثيرابي غالبا ممكن يجيب لهم aplastic anemia. الراديشن برضو في حالات العيانين اللي عندهم كانسر، وممكن دروكس تانية تعمل حالات aplastic anemia. تمام، فعشان كده التريتمنت of the aplastic anemia is usually treat the underlying cause or stop the underlying drug, stop the chemotherapy or radiation or the drug that caused the aplastic anemia. طيب, and substitute all the blood cells. How to substitute all the blood cells? Through blood transfusion. So number 1, stop the responsible drug. Number 2, blood transfusion. Number 3, the hematopoietic growth factors. We will talk about the hematopoietic growth factor in a minute. Okay, دي اللي هي بتستيموليت البون مارو ان هو يشتغل. تمام، ويطلع لي ال blood cells. And of course the nutrients that will be used to synthesize the red blood cells with other elements زي vitamin B12 و folic acid and iron.
طيب ايه هي الهيماتوبويتك؟ What are the hematopoietic growth factors؟ دي عبارة عن growth factors بتستيموليت البون مارو to synthesize البلاد cells. أهمهم الإريثروبويتين. الإريثروبويتين ده كان first isolated من الهيومن يورين لأن هو أصلا produced by the renal cortex بالكدني، تمام؟ وده it's used mainly in treatment of anemia نتيجة chronic renal failure. الأنيميا بتاعت الكرونيك renal failure زي ما اتفقنا نتيجة loss of red blood cells، أوكي؟ فبتبقى treated بالإريثروبويتين اللي بيستيموليت البون مارو to إيه؟ to produce the RBCs. وممكن كمان يستخدم في الأنيميا due to AIDS and due to cancer therapy. عندنا نوع تاني اسمه مايلويد جروث فاكتور اللي هو الجرانيولوسايت ماكروفاج colony stimulating factor والجرانيولوسايت colony stimulating factor. دول بيعوضوا اكتر النيوتروبينيا، اوكي؟ يعني بيشتغلوا اكتر على حالات النيوتروبينيا اللي هي نتيجه برضو كانسر كيموثيرابي او ابلاستيك انيميا او ايدز، تمام؟ اللي هو بيبقى فيه هنا deficiency في النيوتروفيلز، بيبقى حالات نيوتروبينيا. طيب وايه هي الميجا كاريوسايت جروث فاكتور؟ ده ثرومبوبويتين وانترليوكين 11. دول بيبقوا ابروفد اكتر وبيعوضوا لي البليتلتس هنا عشان يمنعوا الثرومبوسايتوبينيا، تمام؟ يبقى هنا بيعوضوا لي البليتلتس. ما انا بقول هنا البون مارو بيطلع ايه؟ بيطلع ريد بلاد سيلز، وايت بلاد سيلز اند بليتلتس. فالاريثروبويتين يستخدم اكتر في الانيميا اللي هي بيعمل ستيميوليشن البون مارو عشان يصنع لي ريد بلاد سيلز. الجرانيولوسايت ماكروفاج كولوني ستيميوليتنج فاكتور والجرانيولوسايت كولوني ستيميوليتنج فاكتور دول اكتر للنيوتروبينيا، والثرومبوبويتين والانترليوكين 11 دول اكتر للبليتلت كاونت او للبليتلتس يعني، اوكي؟ وفي دواء زي الانترليوكين 11 هو ريكومبيننت انترليوكين 11 اسمه الابريل فيكين. الابريل فيكين ده ريكومبيننت انترليوكين 11 برضو ابروفد فور كلينيكال يوز عشان يمنع الايه؟ الثرومبوسايتوبينيا ويعوض لي البليتلت كاونت، تمام كده؟ يبقى احنا هنا we discussed different kinds of anemia. To sum up, iron deficiency anemia والmegaloblastic anemia and pernicious anemia. الهيموليتيك anemia الحقيقة اللي هي due to destruction of red blood cells هنا حلها بيبقى ان to stop الدراج اللي عمل هيموليسيس او to replenish ال RBCs وكده، فبندي برضو هيماتوبويتيك جروث فاكتور. والابلاستيك انيميا بيبقى علاجها برضو ان انا ادي زي ما قلنا يا اما اعمل بلاد ترانسفيوجن يا اما استوب الدراج اللي عمل الابلاستيك انيميا وبدي برضو هيماتوبويتيك جروث فاكتور. Okay, the second part of the lecture دكتور ولاء هتدسكاس معاكم ال different vitamins اللي جسمنا بيحتاجها وبنحتاجها في ايه. Thank you so much.